guys, lasing na sila, no? Magang maga guys, ayan, no? Magang maga, nagiinuman, lasing na. Maga yan ng Sunday, umuulan. Pero yung gagamitin doon na malilit na May mga pangala guys. Yan, pero pangunahan ni mosquito guys. Yan. babalikan na naman yung lahat. Oh, bumabang ka na naman. Yan. Iba talagang naidudulot ng alak guys. Oh. Oh. Ayan. Hindi pa alak yan guys. Kape pa lang. Yeah. Pero plano na nilang mag-inuman guys. Yan. Kahit walang sahod. Bali-bali. Bali-bali. Ayan, bali-bali guys.